Paima do angka donganta na laho margabung, laho berjuang di aksi damai. Langsung mengkonfirmasi, langsung kita. Langsung di mana, Mama? Langsung di mana, Mama? Saya ada pastor. Iya. Satu arah, Mang. Iya, langsung berbaris. Iya. Kami kita, Bang Pastor. Kami kita, Bang Pastor. Sian luat kawasan Danau Toba. Ya. Langsung angka natua-tua, tokoh agama, amanta pandita, amanta pastor, inanta pandita, dohot nang amanta, nang inanta ustad na ro mandongani hita di perjuanganta sadari on. Asa anggiat tubu Ya, sidang i do, asa ro dongan pardairi manomu-nomu, asa dibentuk formasi panomu-nomu na sian Dairi, na sian Saboros, jadi ma. Sude ma hita angka dongan mulia. Ayo bersama-sama kita memperjuangkan tanah Batak, tanah leluhur kita, kawasan Danau Toba, seluruh Tapanuli Raya. Tutup tangan! Tutup tangan! Tutup tangan! Molo so boi dope hita mangaliat rap dohot hita. Ulun rakyat. Ulun rakyat. Busur tama. Horas, Ama. Horas. Amang pande nami. Mauliate ma nunga dibaen damang be gondang liat. Asa anggiat ma tutu liat gabe liat parhorasan di hita seluruh peserta aksi. Asa anggiat TPL on tumibu tutu. Ala tingki on amang, tangkas do tabege, ima di Hari Pahlawan Nasional. Jala tingki on ma hita ro tu kantor gubernur na laho pasahathon angka tuntutanta, ima aksi damai asa tubu TPL dohot sian mulakna. Alani amang pande nami, asa diparsahalai ompunta na marjolo i, jala diparsahalai angka natuatuanta, jala diparsahalai angka pahlawan nasional perjuanganta pada di tingki on. Asa manortor hami, asa marempas hami, baen damang ma sahala raja i amang.